kui päike paistis, aknal istusime kaks venda. Ema tööl ja uks veel lukus, igavus meid murdis taas. Telekas ka katki oli, välja minna kuidagi ei saanud. Siis tuli Meelis mööda teed, nägu naeru täis kui Jaan. Ta hüüdis: poisid, mis teil viga? Meie igav elu raske. Meelis naeris: mul on plaan. Ja vot siis hakkas jama. Homme on topelt, nii Meelis alati ütles. Usu teda üks ainus kord. Ja pärast terve küla itsitas: hei hopp, ära usu iga meest, kui ta ütleb viska välja. Mõtle enne vähemalt. Visake nüüd telekas otse aknast välja. Homseks töötab jälle hästi, ütles tark mees muiates. Meie olime veel poisid, uskusime iga sõna. Telekas tegi õhus salto, naabril kukkus suu küll lahti. Õhtul tuli ema koju, sellest laulab siiani minu vaene tagumik. Homme on topelt, nii Meelis alati ütles. Telekas küll lendas välja, tagasi ei tulnud enam. Mõni nädal mööda läinud, aknal jälle igavus. Kes sealt tuleb? Ikka Meelis. Silmad särasid kui tuled. Kuule poiss, teemale üks üllatus. Kuidas siis? Lõika nööbid riiete küljest, viska aknast muru sisse. Homme kasvab topelt palju. Mina mõtlesin, no vot, see on alles tark mees. Homme on topelt, nii Meelis alati ütles. Nööbid läksid tagasi, ei tulnud. Aga triibud tulid küll. Ema tuli töölt, siis koju, vaatas ringi. Vaikus majas, riietel polnud ühtegi nööpi. Mina ootasin nööbi põldu, õues kasvas ainult muru. Tagumikul sebramuster. Aastad läksid linnutiivul, jaanitulel nägin Meelist. Läksin ligi, surusin kätt. Ütlesin: meeles on sul telekas? Ta naeris. Nööbid ka? Ta naeris veel rohkem. Ütlesin: ootan sind külla. Milleks? Annan kohvi ja palun viska autovõtmed põõsasse. Homme saad topelt. Homme on topelt, seda Meelis alati ütles. Pool juttu oli naljaks mõeldud.